بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou enn relizion ki ekilibre, ki dan sa relizion la ena moman pou nou fer ibadat. Dan sa relizion la ena, vedir, bann moman kot nou desarz nou bann responsabilite vizavi nou fami, vizavi lasosiete, ena bann moman kot nou donn drwa nou lekor. Ena osi bann moman de rekreasion dan halal. E parmi bann pratik di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti abitie parfwa badine. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, parfwa, kifer nou dir parfwa, li pa enn labitid. Badine, badinaz, vedir fer bann ti joke, fer bann ti plezantri plito. Alor donk, sa li enn kiksoz ki parfwa, parfwa ou fer li. Non pa sak moman ou badine, ou riye, gramatin ziska tanto, parski ri boukou andirsi leker. Ri boukou, li andirsi leker. Alor donk, parfwa, wi, inportan, parski moman de detant dan halal, li tre inportan. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, parfwa bann lexanp ki ena dan sunna, kot enn madam, enn vie dimoun ti vinn ver li, e finn dir li, be, demann Allah subhanahu wa ta'ala pou met mwa dan jannat. Alor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, vie dimoun pa pou rantre dan jannat. Vie dimoun pa rantre dan jannat. Alor, madam la finn, vedir finn gagn traka e finn koumans sagrin. Alor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn souriye, dir li, non, to pou vinn zenn. To pou zenn kan to pou rant dan jannat. Alor donk, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti pe badine koumsa. E answit, enn de bann lexanp ankor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn de bann moman kot so kamarad, vedir bien avan, dan zenn, ti ena enn kamarad, e li finn vinn a Madina pou fer komers. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn al par deryer kan li finn gagn mesaz ke so kamarad inn vinn dan bazar de Madina. Linn ale, li finn trap li par deryer, linn lev li. Linn dir li, kisannla pou aste sa? Koumadir li fer li pas pou enn esklav. Alor, misie la, li enn komersan. E alor, misie la inn koumans, vedir, lite pou sorti depi sa grip la, kan li finn trouv Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki pe trap li, finn kalme li. Lerla li finn dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ar mwa to pa pou gagn bel pri, parski li vie. Me Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, non, kot Allah, opre d'Allah, to ena boukou valer. Opre d'Allah, to ena boukou valer. Ki vedir ke Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti pe viv enn lavi ekilibre, ibadat, relasion dimoun, lavi familial, lavi familial form parti ki tre, tre inportan an Islam, lavi familial e lavi sosial, sosialize, tousala inportan. Me selman, nou fek dir enn zafer ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti pe parfwa fer bann plezantri, me parfwa. Alor donk, nou, frer an Islam, e sa zenerasion ki nou pe trouve la, ke se swa Moris oubien ayer, e boukou dan bann pei arab, kapav dan lanfans zot mank lafeksion, ou pa kone mwa. Kan ou get bann plezantri ki bann adilt fer, pi ou koumans gagn, ariv kot pa konpran. Kouma bann adilt fer bann plezantri osi idio? Alor, isi osi parey, depas degre dan fer bann plezantri. Lor TikTok, oubien lor semin, riye, kantite riye. Alor, donk, nou bizin swiv lexanp Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Pa al dan lextrem. Pa al dan lextrem ki bann dimoun krwar ki relizion vedir nou bizin pa riye, nou bizin, vedir, toultan la zis plore, jahannam, azab kabar. Non, non. Pa selman sa ena dan Islam. Ena souriye osi dan Islam. Alor, sa lextrem la, li tre danzere. Sa lextrem la, nou pou fer nou lavi vinn agasan, vinn boring. Nou pou fer nou lavi vinn lavi satire. Kot nou pa pou ena gou ni ek noumem, ni ek nou madam, ni ek nou zanfan. Dan lakaz, lakaz pou an silans. Enn lakaz, li bizin vivan. Badine dan lakaz avek madam. Wi, badine avek madam, pa lor sime. Pa avek madam dimoun, pa avek tifi dimoun lor sime, non. Ou badine avek ou madam dan lakaz, ou badine avek ou bann tifi dan lakaz, sa wi. Alor, enn frer, li badine ek so ser dan lalimit ki Islam inn permet. Alor, donk, sa se enn zoli latmosfer dan lakaz. Lakaz pa kapav deroul, kouma dir, prizon. Lakaz, nou lakaz mizilman pa kapav deroul kouma lakaz prizon. Sirtou, sa, bann dimoun ki pran lextrem, zot krwar ki, يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Zot panse ki zot pe bien fer la. Nou dan din nou, nou bizin zis Islam, din, jihad. Alor donk, pena, vedir, lavi familial dan lakaz, pena okenn bon latmosfer. Deor osi parey, parfwa nou viv enn lextrem ki nou pa aksepte ki dimoun kapav fer enn erer anver nou. Nou pa aksepte ki, vedir, aksepte ki dimoun li res insan. Me nou swiv lexanp Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, vedir kalme inpe, kalme inpe, me pa sot limit ki nou koumans vinn enn clown. Nou pa clown, nou. Ki enn clown la? Clown ki so profesion ki fer dimoun gagn riye. Nou pa clown. Alor donk, fodre pa ki nou amenn rol clown kan nou pa clown. Nou enn mizilman. Alor, nou kone riye osi ena enn limit. إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Pli degoutan dan tou bann lavwa, se kwa? Lavwa bourik, lavwa d'ann. Alor donk, mem kan nou pe riye osi, ena enn fason ki nou riye. Nou badine osi parey, ena enn fason ki nou badine. Gagn drwa riye, gagn drwa tir lavwa. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, parfwa, ti pe riye ziska حتى بدت نواجذه. Ziska so bann, vedir, gro ledan ti pe paret. Parfwa, toultan lemo parfwa. Alor donk, nou, vedir, nou gagn drwa, ena bann moman de detant. Dan badinaz osi, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dan so badinaz, pa ti ena mansonz. Fodre pa ki, kan nou pe fer bann plezantri, nou koz manti. Manti dan mazorite de sirkonstans, pa gagn drwa. Nou pa gagn drwa koz manti, vedir, koumsa mem, sirtou dan badinaz. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, ويل لمن يحدث فيكذب ليضحك به القوم. ويل له، ويل له. Destriksion a selwi ki, dan badinaz, li koz manti pou dimoun gagn riye. Li pa form parti dan Islam parski nou gagn destriksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, fodre ki nou badine, wi, nou fer bann plezantri rarman, okazionelman, e si nou pe fer bann plezantri osi, nou pa fer, nou pa koz manti, me osi nou pa bles santiman dimoun dan plezantri. Nou pa bles santiman dimoun. Alor, ولا تنابزوا بالألقاب، ولا تنابزوا بالألقاب. Dan badinaz, se pa enn, vedir enn permision pou fer saki ou anvi. Savedir ou pe badine, ou met nom ar dimoun, bann sobrike ar dimoun. Oubien ou fatig dimoun avek bann nom. ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. Fer atansion. Sa se enn transgresion apre iman. Alor, kan ou badine, ena bann adab. Ena bann adab, ou pa koz manti, ou pa, vedir, met bann tit ki dimoun pa kontan, ou takinn dimoun avek sa bann mo la. E osi, mem bann nom, si enn dimoun la, li pa kontan enn nom. Parfwa, ena bann nom gate, ki so paran apel li sa. So mama apel li sa nom la. Be li pa'nn donn ou permision pou kriye li sa. Alor, ou bizin respe, kriye li, apel li par so nom ki li kontan. Sa se din Islam. Ou apel enn dimoun par so nom, par so meyer nom ki li kontan. So nom gate, si ou'nn ekout so mama oubien so papa oubien so ser inn apel li dan sa fason la, ou pa gagn drwa apel li dan sa fason la, ou. Sof si li donn ou permision. Alor donk, sa se bann adab ki inportan, ki kan nou pe koze osi, e nou pa fer dimoun gagn, osi dan badinaz, ena dimoun fer dimoun gagn per. Nou pa gagn drwa fer dimoun gagn per. Sa li defann, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn anpese ki enn dimoun dan so badinaz, dan so plezantri, li fer dimoun per. Alor donk, nou, Allah subhanahu wa ta'ala inn montre nou, inn kiltiv nou, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pou nou per kisannla. فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Nou selman bizin kiltiv dan nou laper selman pou Allah, nou pa per insan. Alor donk, fodre pa ke dan nou badinaz, nou fer dimoun gagn per. Oubien nou fer dimoun, vedir, nou ras trankilite dimoun dan badinaz. Sa osi parey, li nepli badinaz la, li vinn arselman. Alor, bann zenn bizin konpran diferans ant badinaz e arselman. Diferans ant badinaz e arselman, badinaz, ou'nn fer enn plezantri, apre ou'nn arete ar li. Ou'nn fer enn plezantri, li'nn gagn riye, oubien li'nn santi li, vedir, li pa'nn tro apresie, ou'nn arete. Arselman, ou kontign ar sa. Savedir, toulezour ou trouv li, ou kontign, vedir, fatig li avek sa parol la. Sa se arselman, sa nou pa gagn drwa. Parski nou pa gagn drwa fer enn mizilman ditor. Nou pa gagn drwa fer enn mizilman ditor, par nou parol oubien par nou aksion, nou napa gagn drwa. Savedir, badinaz, plezantri, li form parti dan lavi enn mizilman, me ena enn zis milie. Nou pa al dan lextrem kot nou, vedir, priv noumem de sertenn bann fasilite, bann fleksibilite halal ki Islam finn mete. Nou pa al dan lot lextrem ki nou fer nou vinn enn clown, oubien nou krwar nou dan sirk, oubien nou servi sa pou arsel dimoun. Nou servi sa parski souvan defwa nou remarke, dan badinaz, dan nou langaz, nou ena enn parol, enn dikton dir, "Mesaz pase dan badinaz." Fer atansion. Si insan pa kone, Allah subhanahu wa ta'ala konn nou lintansion. Parfwa enn dimoun, li fer bann plezantri expre, non pa pou fer, vedir pou fer gagn riye. Li anvi fatig lapersonn. Li anvi stres lapersonn. Li anvi fer dimoun la, vedir, agase. Alor donk, fer atansion, nou napa gagn drwa fer dimoun ditor, se nou servi badinaz e alinteryer nou fer dimoun ditor. Tousala, Allah subhanahu wa ta'ala pou pran kont. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou viv Lislam kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.